Wa qala Ibnu Atha'in, "Yatabayyanu sidqul abdi min kizbih fi auqatil bala'i war rakha. Faman syakara fi ayyamir rakha wa jaza'a fi ayyamil bala fahuwa minal kadzibin. Law ijtama'a fi rajulin ilmus tsaqalaini, summa hajat alaihi riyahul bala, fa adhara syakwa lima nazala bihi, la yanfa'uhu ilmuhu wala amaluhu, kama jaa fil hadisil qudsi. Yaqulullahu ta'ala, "Man lam yarda biqada'i wa lam yashkur li ita'i, falyatlub rabban siwaya." Dan berkatalah Ibnu Atha, nyatalah benar hamba daripada dustanya hamba di dalam waktu-waktu bala dan waktu senang. Maka bermula siman yang syukur ia pada hari-hari senang, dan keluh kesah ia pada hari-hari bala, maka bermula dianya itu sebahagian daripada orang-orang yang dusta. Neupeugah lé Ibnu Atha, meunyoe taneuk kalon ureuëng beutôi ngon ureuëng sulet, nyang kheueh watée keuadaan keunong bala atawa watée keuadaan seunang. Ya, kalon beutôi ureuëng atawa sulet, ya, watée bala atawa watée seunang. Meunyoe ureuëng watée keunong nikmat, watée seunang geusyukur. Watée bala, ya, hana geusyukur. Keuluh keusah, aloh alah, apoh apah. Nyan berarti gobnyan ureuëng sulet. Nyan sulet. Sulet peue? Sulet dalam iman nyang sempurna. Ti keuteureumpok nikmat tagai, nggih. Ti sare 12 naleh nyan baru, alhamdulillah. Nggih. Ti sare mong naleh, nya, hana pum tadeungoe pih. Nya. Nyan berarti sulet. Ya. Hana beutôi lom. Tapi meunyoe ureuëng, ya, ti keunong bala geusyukur. Até meurumpok nikmat, ti ka leubeh-leubeh. Nyan berarti minas sadiqin, nyang ka beutôi. Ya, ka beutôi-beutôi gobnyan seorang hamba dan ka beutôi-beutôi iman nyang na bak gobnyan nyan ka sempurna. Ya. Tapi meunyoe syukur tena nikmat, aloh alah tena bala, nyan beurangkasoe jih. Seandainya lawij-tama'a fi rajulin ilmus tsaqalaini, jikalau berhimpun pada seseorang itu ilmu tsaqalain. Ya. Tsaqalain nyan dua boh nyang brat, jin dan manusia. Seandai jih bak sidroe ureuëng meusapat ubena ileumé jin dan ileumé manusia. Summa hajat alaihi riyahul bala. Kemudian berhembus di atasnya seseorang oleh angin bala. Fa adhara syakwa, maka menampakkan ia akan pengaduan bagi barang yang turun ia, nya barang dengannya seseorang. Niscaya hana bermanfaat akannya seseorang oleh ilmunya dan oleh amalnya, sebagaimana barang datang ia di dalam hadis qudsi. Ya, bak sidroe ureuëng meusapat ubena ileumé manusia dan ubena ileumé jin. Ya, berarti krak malem. Amai pih lagée nyan cit. Kemudian, ya, ipot treuk angén bala. Ya, angén sét-sét, ya. Ya, ipot bala. Makna jih peue? Neucuba lé Allah Taala deungon neubi bala bacut. Ya. Hana brat. Ya, barô angén. Ya, bala lagée angén. Até keunong bala nyan bacut, fadhahara syakwa. Ya, geupeulahé gobnyan, nampak peungaduan gobnyan teuhadab bala nyang ka teujadi nyan. Ya. Iteupeue aju lé gob. Ya, trok bak aneuk miet iteupeue gobnyan teungoh susah. Teungoh keunong bala. Nyan beurarti ileumé dan amai gobnyan hana beumanfaat sama sekali. Ilmu dan amal gobnyan hana beumanfaat. Seandai jih meusapat ileumé jin dan ileumé manusia bak sidroe ureuëng, apabila nampak peungaduan gobnyan di saat keunong bala, itu bertanda ilmu dan amalnya tidak bermanfaat. Ileumé nyang na bak gobnyan hana bermanfaat, amai nyang na bak gobnyan pun hana bermanfaat. Tanda jih pat? Meungadu di saat neubi bala lé Allah Taala. Na dalil nyan, na, yaitu lagée dalam hadis qudsi. Yaqulullahu ta'ala, berfirman Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Man lam yardha bi qada'i," barang siapa yang tidak rela ia dengan takdirku, "wa lam yashkur li ita'i," dan tidak bersyukur ia terhadap pemberianku, "falyatlub rabban siwaya," maka hendak mencari ia akan Tuhan selain aku. Ya, peugah lé Allah Taala, ya, sibarang gasoe ureuëng hana rela terhadap takdir lôn, hana rida terhadap takdir, hana syukur terhadap pemberian lôn, nyan silahkan ijak mita Tuhan selain lôn. Artinya peue? Hana meutuhan ngon lôn jih. Ya, meunyoe terhadap takdir lôn jih hana rela, terhadap pemberian lôn jih hana syukur, nyan tanda jih hanjeuet meutuhan ngon lôn. Dipersilahkan mencari Tuhan yang lain. Nyan dalam hadis qudsi. Ya. Ya, rida nyang ka lheueh tapelajari ikot lam kitab Minhajul Abidin atau Sirajut Talibin, ya, yaitu hana marah, tinggal marah. Ya, tinggal marah, yaitu tidak mengharap sebalik daripada putra yang ka terjadi. Jadi, meunyoe ureuëng geupeue kheun, geupeugét aduan watée gobnyan keunong bala, geuadu Allah Subhanahu wa Taala, nyan tanda berarti gobnyan hana rida. Ya. Meunyoe ka itamong dalam kawan ureuëng hana rida, ya, nyan, ya, itamonglah lam hadis qudsi, yaitu ureuëng nyan neupeurintah lé Allah Subhanahu wa Taala untuk mita Tuhan nyang laén. Ya, meunyoe na riwayat nyang laén pun, "Falyakhruj tahta sama'i wal yatlub rabban siwaya." Maka hendak keluar ia di bawah langitku dan hendak mencari ia akan Tuhan selain aku. Neupeurintah lé Allah Taala untuk teubiet di bawah kolom langit Allah. Hukiya an Wahab ibni Munabbih anna nabiyan abadallaha khamsina aman, fa auhallahu ilaihi, "Inni qad ghafartu laka." Faqala, "Ya Rabb, limadza taghfir li wa lam adznab, wa lam udznib qattun?" Famarallahu irqahu fadaraba alaih wa lam yanam tilkal lailah. Dihikayahkan daripada Wahab bin Munabbih bahwa sungguh seorang nabi itu beribadat ia akan Allah selama 50 tahun. Ya, sidroe nabi, ya, neuibadat kepada Allah Taala 50 thon ka. Maka neuwahyu oleh Allah Taala kepada nabi, "Inni, sesungguhnya aku, sungguh aku ampuni bagi engkau." Ya, kemudian peugah lé Allah Taala bak nabi nyan, "Sesungguhnya lôn bina dosa-dosa gata ka lôn peuampon mandum." Faqala, maka berkata ianya nabi, "Ya Rabb, limadza taghfir? Terhadap apa engkau ampuni bagiku? Walam udznib qattun, padahal aku tidak berbuat dosa sama sekali." Ya, dan peugah lé Allah Taala, "Ka lôn peuampon dosa gata." Geutanyong lé nabi nyan, "Ya Allah, dosa toh nyang peuampon? Peue atra nyang peuampon nyan, sedangkan lôn hana pernah lôn peubuet dosa." Ya, geutanyong lé nabi nyan. Karena neuibadat 50 thon. Fa amarallahu irqahu, maka neupeurintah oleh Allah akan uratnya nabi. Fadaraba alaih, maka berdenyut ianya urat, mudarat di atasnya nabi. Walam yanam tilkal lailah, dan tidak tidur ia pada demikian malam. Peurintah lé Allah Taala bak urat. Tarék urat. Mengap-ngap, mengkrak-krak, urat berdenyut. Ya. Meuhan teudeungoe malam nyan. Ya, han deungoe urat tarék that. Faja'a malakus subhi, maka datanglah malaikat suboh. Fasyaka ilaihi ma laqiya min darbanil irqi, maka mengadu ianya nabi kepadanya malaikat akan barang yang dijumpai ia daripada denyutan urat. Ya. Trok malaikat suboh nyan geumadu treuk. Ya, mungkin geupeugah item teungeut, geupeugah geumeungeut di malam meungeut pula. Ya, hana gakau likot bak nyan, nyan beutôi. Ya, geupeugah ju Nabi nyan bak malaikat. Faqala, maka berkata ianya malaikat, "Inna rabbaka yaqulu lak, ibadatu khamsina aman ma ta'dilu syakwa hadzal irqi." Sesungguhnya Tuhan engkau berkata ia bagi engkau. Ya. Hai Nabi, Allah Taala neupeugah bak droeneuh, ibadat 50 tahun itu tidak seimbang ia akan pengaduan ini urat. Peugah lé Allah Taala, dipeugah bak droeneuh, nyan ibadat droeneuh nyang ka 50 thon nyang ka u likot, nyan han imbang lom ngon pengaduan droeneuh gara-gara tarék neuurat beuklam. Artinya, rayeuk masalah pengaduan nyoe ngon ibadat 50 thon. Ya, beuki ka jai that ibadat nyan. Ya, meunan kheun malaikat. Nyan karena, ya, Nabi. Ya. Lagée ceurita likot. Ya, Nabi Zakaria neulakée, ya, neulakée pluek pangkat kenabian gara-gara mengadu. Nyang ka abéh masalah sabar dan sakét. Al-babur rabi'u fir riyadhah wa syahwatin nafsaniyah. Bab yang keempat pada menyatakan riyadhah, latihan, dan keinginan yang sifatnya nafsu. Auhallahu ila Musa alaihissalam, "Ya Musa, in aradta an akuna aqraba ilaik min kalamika ila lisanika, wa min waswasati qalbika, wa min ruhika ila badanik, wa min nuri basarika ila ainik, wa min sam'ika ila udhunik, fa aksir minas salati ala Muhammadin sallallahu alaihi wasallam." Ya. Nyoe neupeugah lam bab nyoe teuntang ya, riadah, latihan. Ya, latihan jiwa geutanyoe. Ya, berkenaan dengan keinginan-keinginan, ya, yang hana bermanfaat terhadap geutanyoe. Jadi, neuawali bab, ya, dengan satu riwayat yang berkenaan dengan seulaweuet. Meuwahyu oleh Allah kepada Musa alaihissalam, "Ya Musa, wahai Musa, jika kamu bermaksud bahwa adalah Aku lebih akrab kepada engkau ketimbang daripada kalam engkau, daripada lidah engkau, dan daripada goresan hati engkau, dan daripada nyawa engkau kepada badan engkau, dan daripada nur penglihatan engkau daripada mata engkau, dan daripada pendengaran engkau kepada telinga engkau, maka perbanyak olehmu daripada berselawat di atas Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam." Allah Taala neupeugah bak Nabi Musa, "Hai Musa, bila gata tapeureulée lôn beukrab deungon gata, beuleubeh daripada krab kalam ngon lidah, leubeh daripada wéh-weueh até ngon até, leubeh krab daripada roh ngon badan, leubeh krab daripada pandangan ngon aneuëk mata, leubeh krab daripada peundengaran deungon geulinyueng gata. Meunyoe nyan peureulée, fa aksir, maka tapeule lé gata meuseulaweuet di ateueh Nabi." Nyan makna jih krab pertolongan Allah. Ya? Ya, krab pertolongan Allah. Ya, bah. Dubna krab. Lagée krab kalam ngon lidah. Beuleubeh daripada krab kalam ngon lidah. Na hawa geutanyoe beukrab ngon Allah Taala beuleubeh daripada krab kalam ngon lidah, peule seulaweuet. Krab kalam ngon lidah kiban? Hana meutatong bandeng pi lengket. Nggak? Iduek kalam, iduek kata-kata bak lidah. Antara lidah dan kata-kata na cre, hana cre. Lengket. Pandangan pat iduek? Bak aneuëk mata. Antara pandangan deungon aneuëk mata na seulang jih? Hana. Peundengaran ngon geulinyueng, lagée nyan cit. Goresan até ngon até geutanyoe lengket. Tapi meunyoe tapeureulée lom lé geutanyoe beuleubeh krab geutanyoe ngon Allah Taala daripada krab-krab nyan mandum, nyan aksir. Peule seulaweuet di ateueh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya. Beurangkapeue jeuet seulaweuet? Beurangkajan jeuet tameuseulaweuet? Beurangkaban jeuet tameuseulaweuet? Ngon até pih jeuet, ngon babah pih jeuet. Tara taéh pih jeuet, tara taduek pih jeuet. Tara takeumeukoh jeuet, tara taceumeucah jeuet. Suci pih jeuet tuboh teuh, hana suci pih jeuet. Nah. Beurangkajan jeuet tameuseulaweuet. Nah. Inan bertanda bahwa ureuëng nyang le seulaweuet terhadap Nabi, nyan bantuan Allah terhadap ureuëng nyan leubeh krab ketimbang daripada krab pandangan deungon biji mata. Han jeuet teuseulaweuet laén-laén, seulaweuet ka biasa takheun, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa barik wa sallim. Nyang miaga nyan 5 minét, 15 go. Nyan seulaweuet nyan tabaca, nyan duek nan tajam tabaca, 5 minét, 15 go. Barangkapeue jeuet meuseulaweuet. Teudaéh hai tem teungeut meuseulaweuet. Ngabah jeuet. Hana tameusu, gerak-gerak lidah pih jeuet. Hana gerak lidah, lam até teuh mantong. Kiban tameuseulaweuet ngon até teuh. Lagée tameuhayal nyang keu nyan. Heh? Ha. Keunan meujan-jan nyang teuduek sigoe nyang ka kaya teuh. Teuduek tahe sidroe ka kaya, teuh rumoh teuka leuga, nyang teuh péng teuka jai. Ya, nyang keu nyan tameuseulaweuet ju. Ya. Nyang meuseulaweuet ngon até. Meuratéb, meuzikir, geuh nyan cit. Ngon até jeuet. Meunyoe zikir ngon até, lam WC jeuet. Heh? Teungoh taduek lam WC, izikir lé até geutanyoe nyan. Jeuet, jeuet. Nyang han jeuet mengucapkan, ya. Ya, mengucapkan zikir bak teumpat-teumpat nyang meunajih nyan han jeuet. Ya. Membaca Al-Quran bak teumpat nyang meunajih han jeuet. Tapi teungoh taduek lam WC geutanyoe, teuingat teuh keu Qul huwallahu ahad. Na desya teuh. Ha. Ya, ya. Ya. Pahala pih, pahala na. Ya. Qala Allahu Ta'ala, berfirman Allah Ta'ala, "Wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad." Dan hendak melihat oleh jiwa akan barang yang telah diperbuat ianya jiwa lighad bagi besok. Yakni ma amilat fi yaumil qiyamah. Peue nyang ka lheueh tapeubuet, ya, yue pike oleh jiwa, peue nyang ka lheueh tapeubuet untuk uroe kiamat teungoh. Ya, nyoe uroe nyoe peue nyang ka lheueh tapeubuet lé geutanyoe keu uroe kiamat teungoh. Ya, atau keu maté singoh, peue ka lheueh tapeubuet persiapan uroe nyoe deh. I'lam ayyuhal insan anna nafsal ammarata bisu hiya a'da laka min iblis. Ketahui olehmu, wahai manusia, sesungguhnya nafsu yang memerintahkan dengan kejahatan, dianya nafsu itu musuh yang paling berat bagi engkau daripada iblis. Paling musuh bagi engkau daripada iblis. Nyan nafsu nyang na bak droe teuh, nafsu ammarah yang selalu diperintahkan geutanyoe kepada kejahatan, nyan beutateupeue lé geutanyoe musoh nyang paleng rayeuk. Soe rayeuk musoh jih ngon Iblih, rayeuk jih. A'da, paleng musoh di antara musoh-musoh. Ya, tameundeungoe tanyoe kan musoh nyang paleng brat dalam diri droe teuh. Iblis nyan atra i luwa. Ya, pengaruh nyan, pengaruh Iblih, Iblih nyan musoh dari luar, kemudian makhluk, ya, dan treb meukatok laén nyang mampu menghalangi daripada ibadat nyan adalah dari luwa mandum. Iblih, nafsu nyan musoh dari dalam. Pancuri ka na lam rumoh. Ya. Nyan leubeh hék bak tapeulihara ketimbang daripada pancuri i luwa rumoh. Bak pancuri meukai tamu dalam nyan salah-salah. Geutanyoe rahen. Nggih? Ya, meunyoe tasurak, pak ipeuduek. Meunyoe pancuri luwa, tasurak iplueng. Ya, jadi tajaga droe teuh bak musoh nyang ka na u dalam, nyan hék. Wa innama yataqawwa alaika syaitan bihawan nafsi wa syahwatiha, dan hanya saja menuntut kuat di atas engkau oleh syaitan dengan hawa nafsu dan keinginan-keinginannya nafsu. Syaitan nyan meutamah kuat isagai gara-gara nafsu. Ya. Meunyoe hana nafsu, nyan syaitan nyan hana keukuatan untuk igoda aneuk Adam. Ya, hana keukuatan ju jih. Ya, nyoe na keukuatan syaitan, yaitu gara-gara dalam diri geutanyoe nyan na hawa nafsu. Fala taghurrannaka nafsuka bil amani wal ghurur. Maka jangan ditipu akan engkau oleh nafsu engkau dengan angan-angan dan tipuan. Li'anna min tab'in nafsi al-amnu wal ghaflatu wal rahatu wal fatratu wal kaslu. Karena sungguh sebahagian daripada tabiat nafsu itu perasaan aman dan lalai dan istirahat dan lemah dan malas. Ya. Tanyoe bék sampai jak peungeut geutanyoe lé nafsu ngon angan-angan, ngon tipuan-tipuan nyang laén. Ya. Galak teuh keu treb udeb, yo teuh keu maté. Lé nyan, tertipu geutanyoe deungon nikmat-nikmat dunia. Hana pakon kheun tertipu, karena awak geutanyoe nyan hana deuh nyang sebenarnya. Lagée geutanyoe kalon dara barô, linto barô, uroe pista. Eh? Ya, nyan takalon muka dara barô, muka linto barô, uroe pesta, ya. Hana ya itam sidroe pih. Bék kalon-kalon likot aki. Ha, kan? Ya, kalon-kalon likot aki, nyang deungon nyang teumuka dara barô sabe, teumuka linto barô sabe uroe nyan. Mandum bleh. Putéh mandum. Nah. Meunyoe roh takalon likot aki, oh, kon. Nah. Ka teupeue kon. Jadi nyang asli pat bak likot aki. Bak muka bunoe putra, nyan hiasan. Ya, untuk meutôb nyang asli. Ya. Meunan cit, ya, menyangkut dengan harta benda, ya, kemewahan, kelazatan dunia nyan, nyan adalah nampak kulét jih mangat, indah. Ya. Tapi asoe jih melelahkan. Nyan bék teutipu tanyoe. Pakon? Karena tabiat nafsu jih merasa aman. Salah satu daripada tabiat nafsu, aman. Aman peue? Aman daripada azab Allah. Na perasaan bak nafsu tanyoe aman. Ya? Hana peue-peue. Ya. Nyoe ureuëng ka carông bacut, Allah Taala nyan Rahim. Allah Taala nyan Arhamur Rahimin. Dah hana peureulée tasagai Allah Taala geuadeueb geutanyoe hamba. Ya, bak tacok surah tu. Hana adeueb geutanyoe, neupeumeu'ah. Memang ureuëng nyang berdosa han jeuet tamong lam syurga. Tapi neupeumeu'ah lé Allah Taala teuh. Kai tanyoe hana meurasa yö teuka adeueb Allah. Nyan aman. Soe po tabiat, tabiat nafsu. Ka teutipu teuh. Ya. Atau geutanyoe takalon droe teuh mukmin, droe teuh ureuëng beriman, na ureuëng laén nyang kafé, ya, meurasa droe teuh aman daripada neuraka, jih nyan asoe neuraka, nyan ka teutipu cit geutanyoe, ka keunong peungeut geutanyoe, ka teupeungeut. Ya, meunan. Jadi aman daripada azab Allah, merasa percaya diri bahwa dirinya tidak akan diazab oleh Allah Taala, nyan tabiat nafsu. Oleh nyan tabiat nafsu nyan ghaflah. Hana teumike keudeh. Ya, tabiat nafsu nyan ghaflah, lalée. Peue makna lalée? Hana meureumpok pike keu lheueh maté, nyan ghaflah. Keu akibat jih hana meureumpok pike, nyan ghaflah, lalée. Sabab tanyoe nyang geuyue akibat jih, ujong-ujong jih putra tanyoe. Ya, nyoe meunoe-meunoe, meunoe-meunoe, ujong jih kiban, nyoe tapeubuet putra ujong. Ujong nyan bermanfaat atau hana manfaat atau meularat. Keudeh yue kalon bak ujong. Ya. Sebab wal aqibatu nyan lil muttaqin, akibat nyan, akibat nyang jroh nyan adalah keu ureuëng mukmin, yakni syurga. Oleh nyan tabiat nafsu nyan galak jih kan rahah. Ya, istirahat, beuseunang, bék brat-brat, bék hék-hék. Ya, nyan nyang galak nafsu. Ya. Oleh nyan wal fatrah, leumoh. Wal kasal, dan malas. Nyan mandum menyangkut ngon ibadat. Ya, galak nafsu nyan istirahat, bèk hék. Bèk hék bak peubuet ibadat. Ya. Lagèe tanyoe beuet jameun. Teuikat pageue nyan ka poh-poh 4 leubeh bacut nyan. Teupeugah mak that hék bukan. Ka seb nyoe teupiôh deh hék that ka nyoe. Am lé bunoe ka lheueh leuhô teuikat pageue. Ka leumoh teuh. Ka ikat beu treuk. Dudoe ubah boh ka jeuet ka piôh keudeh meuka hék. Ka teulat ie nyoe, awak nyoe ka imeu'en ban ipat ie bak lapangan. Ha? Ka teulat nyan kan dari pageue nyan taplueng keudeh u lapangan bola. Nyan hék ikat pageue peue. Tapeugah hék bunoe, hék bak ikat pageue. Tajak bak lapangan bola, taplueng. Trok keudeh meu'en bola, ka meutamah hék lom bak ikat pageue. Ya, tapi bak ikat pageue hék, bak meu'en bola hana hék pakon, karena ideh sesuai ngon nafsu. Nah, jadi nyoe hék nyang igalak lé nafsu geutanyoe adalah istirahat daripada ibadat. Ya, bèk meureumpok sukar dalam ibadat. Ya, nyan nyang igalak. Fada'wahu batil wa kullu syai'in minha ghurur, maka bermula dakwanya nafsu itu salah. Dan bermula tiap-tiap sesuatu daripadanya nafsu itu tipuan. Jadi peue nyang idakwa lé nafsu tanyoe, peue nyang ibah nafsu tanyoe nyang kon mandum. Ya. Segala sesuatu yang datangnya daripada nafsu nyan adalah tipuan. Tateukeudi kebaikan datangnya daripada nafsu, itu pun tipuan. Ya. Apalagi nyang kon kebaikan. Ya, nyan tika jeulaih-jeulaih tipuan. Wa in radita anha wattaba'ta amraha halakta, wa in ghafalta an muhasabatiha gharaqta, wa in ajazta an mukhalafatiha wattaba'ta hawaha qadatka ilan nar, wa laisa linafsi marju'un ilal khair. Dan jika kamu rela daripadanya nafsu dan kamu ikut akan perintahnya nafsu, niscaya binasalah engkau. Meunyoe tanyoe tarela hana pernah talawan, ya, peue nyang ipeurintah lé jih taikot, nyan halakta, binasa engkau, binasa akhirat teuh. Wa in ghafalta, dan jika lalailah engkau daripada muhasabah, daripada periksanya nafsu, gharaqta, niscaya karamlah engkau. Dan jika lemahlah engkau daripada menyalahinya nafsu dan engkau ikut akan keinginannya nafsu, niscaya digaet akan engkau kepada neraka. Meunyoe geutanyoe leumoh, han ék tameunyalahi ngon nafsu, tapi-tapi taikot jih, nyan nafsu nyan ihue geutanyoe. Ho ihue? Lam nuraka geutanyoe. Nah, sabab nuraka nyan hufat bil maka, peue kheun? Bisyahwat. Innan nara hufat bil makareh. Syurga nyan dipagarkan dengan sesuatu kebencian. Meunyoe neuraka dipagarkan dengan keinginan, syahwat. Ya. Jadi, meunyoe geutanyoe takeuneuk jak bak syurga, nyan harus lewat dulu segala sesuatu yang engkau benci. Ya. Payah lewat atra nyang tabenci lé, sabab ngon nyan geupageue, ngon buet-buet nyang ibenci lé nafsu. Sedangkan pageue neuraka ngon peue? Ngon syahwat. Keinginan. Yang namanya keinginan, galak nafsu. Jadi, watée tapeubuet hal yang diinginkan oleh nafsu, nyan sama dengan ka talewati pagarnya neraka. Ka lewat nyan. Ya, insya Allah trok lam neraka. Ya. Keunan ihue teuh. Dan tidak adalah bagi nafsu itu tempat kembali kepada kebaikan. Yang namanya nafsu nyan, nafsu amarah nyan, nyan hana pernah kembali jih kepada kebaikan. Nyan nafsu, nafsu amarah. Nyan teuk hana dawa, na nafsu Laén-laén, ya. Jadi nafsu ammarah nyan keuh nyan nafsu nyang brôk. Untuk na nafsu até peue jih mutmainnah. Jadi ka mangat nafsu nyan até peubuet keubaikan mangat i, até peubuet ibadat inan teuntram i. Ya, nyan ka lheueh lewati proses-proses. Jadi tanyoe nyang payah teulawan, yaitu nafsu yang selalu diperintahkan geutanyoe kepada, ya, kejahatan. Wallahu a'lam bishawab. Wa ilaihil marji' wal ma'ab. Bina pertanyaan dari jamaah Facebook. Kiban hukum tameuseulaweuet dalam keadaan hana suci? Kiban hukum tameuseulaweuet dalam keadaan hana suci? Jaweueb jih, hana peue-peue. Ya. Peue keuh hana suci nyan daripada hadah ubeuet atau hadah rayeuk. Hana peue-peue. Jeuet meuseulaweuet. Na pahala, na pahala. Nah, salah satu ibadat nyang jeuet keu ibadat walaupun ria, itulah salawat. Ya, itu nyang tameuseulaweuet nyan hana taharab pahala bak Allah, tapeuleumah bak ureuëng. Jeuet keu ibadat, jeuet. Ya, satu-satunya, ya, ibadat nyang jeuet keu ibadat walau secara meuseulaweuet, walau secara ria, nyan keuh seulaweuet. Jadi hana disyaratkan ureuëng meuseulaweuet nyan beusuci tuboh daripada hadah ubeuet hadah rayeuk. Nah, jadi jeuet tameuseulaweuet walau dalam keadaan hana suci. Ya. Boh nyan. Peurintah Allah. Oh, ureuëng nyan. Meunyoe nyang watée geukalon inoe kan geupeubuet buet pasék, ya. Nah. Até buet pasék nyan nyang lahé jih yaitu perbuatan dosa yang berkaitan dengan Allah Taala. Nah, jadi hak, peue kheun, hanya berkaitan dengan Allah. Ya, hana, meunyoe secara lahé hana meudosa nyan ngon aneuëk Adam. Ya, jadi gobnyan peubuet dosa tok meuteu geumaksiet. Nah, meuteu geujieb arak. Ya, kan? Ya. Jadi, meunyoe dosa nyang berkaitan ngon makhluk nyan kan payah na idin makhluk atau payah na haleue daripada makhluk. Nyan pun syariat geutanyoe umat Nabi Muhammad. Nah, keu syariat nyan ureuëng Bani Israel, nyan hana teunoh lom. Nah, meunyoe lagée lam jih, karena cara ureuëng Bani Israel nyan bertobat nyan teubiet lam padang nyan, lam padang seupôt nyan muprang. Nah, teubiet nyan lam seupôt muprang. Nyan cara taubat. Ya. Nyan até tapahami meunyoe nyan cara taubat ureuëng Bani Israel, berarti meunyoe ka geuteubiet keunan dalam arena nyan untuk berperang, ya, gobnyan terhapus dosa, baik dosa yang berkaitan dengan makhluk atau yang berkaitan dengan Allah. Ya. Tapi meunyoe lam syariat geutanyoe Nabi Muhammad, ka pasti tateupeue, ya, hana glah bak Allah Taala apabila hana glah dengan hamba Allah. Ya. Jadi nyang seujarah nyang baroe, ureuëng nyang neupeuampon dosa jeuet keu wali watée keuneuk meuninggai keuh. Ya, nyan secara lahé, yaitu dosa yang berkaitan dengan Allah. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.